Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ. Kılıcında kın bulunmayan baldırı çıplak bir avuç insan, insanlığın kaderi üzerinde rol oynuyor. Allah Resulü şöyle buyurdu: arkadaşınız için kefen hazırlayın, Allah korkusu ödünü kopardı buyuruyor. Ticaretin mutlu ve bereketli olsun Ebu Yahya. Malını menalını verdin ama ahirete aldın. Muhterem Müslümanlar, bir insanın kendi yakınlarına, ailesine ve milletine karşı yapacağı en büyük iyilik, takdim edeceği en mukaddes töhfe ve hediye, onun dünyevi ve uhrevi saadetine fayda getirebilecek bir hediye, bir töhfe olmalıdır. Bayramlarda yakınlarınıza hediye verir gibi, her günü bayram sayarak yakınlarınıza Allah nazarında en kıymetli şeyi vermek, sonra daireyi genişletmek, topyekün milletinize bu türlü hediyeleri takdim etmek, dünyevi ve uhrevi saadetleri için bir şey ifade eden hediyeleri takdim etmek, çerez gibi yenecek, tükenecek şeyler değil, kaldıkça revnaktarlığı artacak, yeniden çiçekler açacak, yeniden boy verecek, semalara doğru sel çekecek hediyeler vermek. Dünyevi ve uhrevi saadetler için, Nebi'nin içinde düğüm düğüm, onu daima meşgul eden büyük dava budur. Eğer bu davayı gerçek manada kavramış bir cemaat varsa ashab-ı kiram radıyallahu anhum hazaratı, onların içinde ikinci planda düğüm düğüm yine kendisini hissettiren, büyük muğlak ve mutil müşkil mesele olarak mevcudiyetini hissettiren dava budur. Babama ahirete giden yolu göstermek, amcama ahirete giden yolu göstermek, evlatlarıma ahirete giden yolu göstermek, onların dünyevi huzurlarını, kalp emniyetlerini, iç huzuru içinde bulunmalarını ve ahiret saraylarından, saadet bağı ve bahçelerinden gerektiği gibi istifade etmelerini temin etmek. 14 asır evvel Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu büyük vazifesini yaparken, yakın ve uzak herkese karşı bu büyük vazifesini idrak etmenin havası içinde yaşarken, bir aralık 40 seneye yakın bir zaman kendisini himaye eden Ebu Talib'in ruhunu Allah'a teslim etmesiyle karşı karşıya kaldı. Tam 40 sene dizini ona yastık yaptı, sinesini döşek yaptı, göğsünü el aleme, kefere ve fecereye karşı kalkan yaptı. Evde bir şem'a, bir mum yanıyordu. Etraftan pervaneler gibi pervaz eden herkes o şem'aya koşuyor, ona pervane kesiliyordu. Ama o mumun yanında olan Ebu Talib, bu ilahi mumdan, ışıktan istifade edememiş ve edemiyordu. Sadece bir karabet ve cibilli yakınlığın ifadesi olarak göğsünü geriyor dehrin hadiselerine karşı, elini kolunu kalkan yapıyor devahiye karşı ve sinesini sıcak bir döşek haline getiriyordu. Ne acı hakikattır ki, ne acı vakadır ki bu kadar iyiliğine rağmen demesi lazım gelen şeyi diyemediği için ruhunu Allah'a teslim ettikten birkaç saniye sonra yüzü ekşi yanından uzaklaşan Resul-i Ekrem, kendisinin amcası vefat edenin kardeşi Hazreti Abbas'a hayır kardeşin la ilahe illallah demedi diye teessürünü ifade ediyordu. Ve ben Ebu Talib'i gördüm cehennemde. Ayaklarının altında ateşten ayakkabı vardı ve beyni kaynıyordu buyuracaktır. Himaye fayda etmiyordu. Resul-i Ekrem'e iyilik yapmıştı ama çok faydası olmamıştı.
Belki faydası sadece azab-ı ilahi ayaklarından duyma şeklinde hafifletici mahiyette olmuştu. Feryat ediyordu başında ruhunu Allah'a teslim ederken. Amca ne olur bir kerecik la ilahe illallah Muhammedur Resulullah de. Deyiver de orada şefaat etme hakkını kazanayım. Bu bir anahtar ve kilittir. Söylediğin zaman benim kollarım arkadan açılıverecek, seni tutacağım. Ama bunu demezsen senin için kollarım bağlı gibidir, sana yardım edemem. Nefsini satın alacaksın, kurtaracaksın. Senin nefsini kurtaracak bir lehine olarak Allah'ın elinden alacak. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Resul-i Ekrem ısrar ediyordu. O onun yüzüne bakıyordu. Oğlum haklısın diyordu. Ama haklısın sözü kafi değildi. Ebu Cehil ve emsali kefere, Ebu Talib'in başında babanın, dedenin dininden dönmek mi istiyorsun diye şeytanlıklarını icra ediyorlardı. Kaderin garip cilvesi. Ebu Talib son sözünü şöyle ifade etti. Ala milleti Abdülmuttalib. Ben İslam dini değil Abdülmuttalib'in dini üzerine ölüyorum. Resul-i Ekrem yanından mahzun kalkıyordu. Çünkü davası buydu. 40 sene kendisine iyilik yapmış bir insana iyilik yapmak istiyordu. O ahirette kendisine şefaat etme şeklinde olacaktı. Mahzundu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ona en büyük armağan ve hediyeyi verememişti. Dünyada elinden tutup hiç huzuruna kavuşturamamıştı veya o onun elinden tutamamıştı. Hidayet ufkuna ulaşamamıştı. Son vazifesini yapacaktı ama Ebu Talip yaşadığı gibi ölüyordu. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşrolursunuz. Peygamber aleyhissalatu vesselamın o hakkın kapısını vurmadan içeriye giren nebiler nebisinin, imkan ve hücum alemini ihlak eden Zat-ı Mualla'nın mübarek hanesinin içinde ölseniz dahi demeniz gerekeni demedikten sonra kurtulamayacaksınız. Onun için mahzundu. Ama buna rağmen bir Yahudinin evinde haleti nezide bir çocukluğunu Allah'a teslim etme heyecan ve çırpınışları içinde. Yahudu anne ve baba çocuğun başında. Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve selleme inanmışlar, doğru insandır. Ama kendilerini aşamamış, semti nübüvvetine ulaşamamışlardı Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam'ın. Çocuklarına karşı koyacak halleri de yoktu. Resul-i Ekrem işten işe müheyya, 5-10 yaşındaki çocuğa açılıp saçılıverdi. Evladım la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi. Dede şu son dakikalarını yaşarken ötede elimi uzatayım seni kurtarayım. Çocuk babasının annesinin yüzüne baktı. Ama yumuşamışlardı Resul-i Ekrem'in karşısında. Oğlum Ebu Kasım'ın dediğini deyiver diyordu. Çocuk dili çözülmüş gibi, kendisine cennetten meşaret gelmiş gibi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyordu. Nebiler nebisi seviniyordu. Ebu Bekir Sıddık'ı görüyoruz. Mekke fethine kadar karı, buzu ve çığı çözülmeyen bir babası vardı Ebu Kuhafe. Ebu Kuhafe ancak يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ اَفْوَاجَ sırrı zuhur ettiği zaman Müslüman oldu. Fevç cemaatler İslam'a dehalet ettiği zaman Müslüman oldu. Kitle haleti ruhiyeti meydana gelip Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkaniyeti içtimai hayatta dahi kendisini gösterdikten sonra Müslüman oldu. Ama babanın elinden tutmuş talihli evlat Hz. Ebu Bekir huzur-u Risalet Fenahi'ye getiriyor. Getiriyor Resul-i Ekrem'in önüne oturtuyor. En son babam biat etmeye geldi ya Resulallah diyor. Ve hıçkırıklarını tutamıyor, hıçkıra ağlıyor. Ya Ebu Bekir niye ağlıyorsun? Niçin ağlıyorsun? Sevinmeli değil misin? Baban la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi. Ya Resulallah ben babamın yerinde senin amcana Ebu Talib'in olmasını arz ederdim dedi. Resul-i Ekrem hıçkırıklarını tutamadı.
Babam Müslüman oldu ama 40 sene sana karşı her şey yapan Ebu Talip diyemedi, olamadı. Senin şefaat elini uzatmana müheyya hale gelemedi. Ahiretini kurtaramadı. Onun için ağlıyorum diyordu. Haşre inanma her şeydir. Mümin için öldükten sonra dirilmeye inanma her şeydir. Dünyada dahi çeşitli içtimai ölüşlerimiz vardır. Ferdi ölüşlerimiz vardır. Yani ruh ve hissimizi kaybedişimiz vardır. İlim ve fikir planında silinişlerimiz vardır. Bu vadide dahi yeniden dirilmemiz, yeniden ba'du ba'del mevte mazhar olmamız öldükten sonra dirilmeye bağlıdır. Öldükten sonra dirilmeye inanan insanlar yeniden bir haşri neşri görecekler. Bu millete bir badi hazan esip yapraklarını döktükten sonra ız, namus ve haysiyet her şey ayaklar altında paymal olduktan sonra hiçbir şeyimiz değer hükmü adına kalmadıktan sonra yeniden bütün değer hükümlerine sahip bir diriliş bekliyorsak, bir varoluş bekliyorsak bunu ba'du ba'del mevte inananlar gerçekleştirecektir. Bu onlar sayesinde tahakkuk edecektir. Burcu burcu ahiret kokanlar, dudağında hakkın huzurunda hesabı kazanmış olmanın tebessümünü taşıyanlar gerçekleştireceklerdir. 9 asır insanlık için bir dirilişin, bir varoluşun bayraktarlığını yapan, ufuktan ufuğa Allah'ın adını gezdirme liyakatini izhar eden şu necip ve bayraktar milleti Cenab-ı Hak ba'du ba'del mevte inanmak suretiyle bütün huzursuzluklarını bertaraf kılsın, bizim ba'du ba'del mevtimizi onlar vasıtasıyla tahakkuk ettirsin. Ela inne ahsenel kelamü ve ebla'an nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kur'al Kur'an festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun.